To, kadokave ta dui klip tha. Kadokave ta dui klip tha. Neli kechengsi alanglitum aphan arju-ikji. Alanglitum puan arat ke-ong pen kopi akam mate kopi akenangsot kedotong lapuan arat nangkachepa-ong pen dak Teron hem anang aphan lene. To, choro-iklo, nanglitum ladak Chongkan ariso nimso pen danglok kadokave sarpi sarpo klimang phar atum aphan an setame neli ahin pen nanglitum aphan choro parlo. Lasi nanglitum neliphan isi hini a-question alam aphuthak si neliphan nang-arjulo. Ahoklo neli sitame ladak Chongkan Senar arong ladak an nelitum kevang-i la-an arat pen nanglitum ladak nangkechetong li nangkok labangso alamthe abangke lasonlo je neli sitame ladak neli ong neli nihu ahem adam asar mate pangri pangdon aron lapuson aron dokok, lasi nelitum heloving pen sitame ladak nanglitum akengri along an nangkahumri-i nangkok abangke la-i helo. To chorolo alangliphan. Tangte alangli ladak an nangkapale ke adam asar aphansi kevang pulo. Tangte nangli adam asar along pulote adam asar dak nangli ong mate nangli nihu atum aphan kipi kapajirji ke ladak ke hor mate lahai si piji, lasi labangso nangliphansi nangkacho-arjuji, nelitum thekthe mate nanglitum nangthan kangtha, nangli labangso ahor ahan kaboche along thap keplang abangpi mate abangphu amen chini-ik ma, nangthan-ik tha. Labangke neli ta nangkachesik mek pu kali. Thap keplang amen abangke neli nanglitum aphan than thekthedetji bo. To dui klip tha. Nelitum karju pa-o-e. Athe thini ngat sitame masap tu kithi pen dokok masi arju pa-o. Tangte nangli kesor abang ethekthedetlo. Nangli hor han mate hor han kesik along ke thap nangrek, lasi thap keplang amen abang chininedetlo. Tangte nangli chepachorpo cheparupo pusi pini dak nangli sangman aphan nangkachingthumlo. Tangte mo nanglitum chepachordet cheparupdet aphi nangli so mate nangli so dopo. Tangte labangso nangli so kong-er ase komatsi karjulong chengji, labang nangthan-ik tha. Ahoklo, nanglitum nangkarju alam aputhak abangke, labangke neli ahin pen ning ingsam-olo, nanglitum nangkarjupon apot. Lasi kong-er ase karjulong cheng abangphu pulo tangte lake asarpi lo. Chorolo alangliphan. Tangte adam asar si kevang apot neli last ethelo kapati silo karjuji alamthe kedo ola, lata alangli chinilo, sitame ilitum manpeng pinangji abangphu aphan, alangli abangphu aphan neli amen ethan thelo, sita mo si thanpo, alangliphan aman apeng pinangji. Tangte adam asar komatsi kapinchong cheng, komatsi kapaplang kapaphiveklo? Labangke lasonlo donmarli atum, hako pen sitame ilitum aphan aron nangbi pitikanglo, neli chokji ne chokche ne sita mo nanglitum neli nangkethak chokchedet pusitame neliphan nanglitum nitiyappo pusi ning thilo. Lasi halabangso ahut aron pitekanglo, lake Harlongbi pu alangli helo. Harlongbi pen Vilongbi alanglitum chepachor-iklo. Lasi pini arni sitame ilitum labangso aron atang ilitum klemponbom damponbom angthun kedo-ikkok abangke la-ik helo pusi neli ahin pen chinidam. Chorolo alangliphan, alangli aning re-ikset, arje keme ason thotsi. Aning re-ikset. Tangte kacharjuji alam edo lang sita arju nangnelo. Kapadu. Isi kehor isi kelang dei. Good, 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 good. Jun lap. Langpuri lo ma. Ibang hello, hello, hello muchot ke, jun dalo. Insam ong. Langpuri lok la. Hello. Don atum. Apor aphan ta ilitum. Photo, photo. Apor. Nang kori apor si. Nang keprap pen le jam polo na.